Governu propoin Elisa Maria da Silva nu'udar embaixadora Timor-Leste ba ASEAN. Liuhusi reuniaun ordináriu Konsellu Ministru, kuarta-feira ne'e, Governu aprova proposta ne'ebé aprezenta husi Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito dos Santos Freitas, propoin Elisa Maria da Silva ba kargu embaixadora Timor-Leste ba ASEAN. Aleinde ne'e, governante ne'e mós aprezenta ba Konsellu Ministru esbosu atividade sira ne'ebé prevee ona iha ámbitu Prezidénsia Timor-Leste ba Komunidade Países Língua Portugés, tuir desizaun Xefe Estadu no Xefe Governu sira CPLP nian, hodi suspende partisipasaun husi Repúblika Giné iha atividade hotu-hotu organizasaun nian, no hatuur fali orden konstitusionál, no dezigna Repúblika Demokrátika Timor-Leste hodi ezerse ho temporáriu Prezidénsia pro tempore CPLP nian. Enkuantu Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN, Milena Maria da Costa Rangel, aprezenta ba Konsellu Ministru kona-ba senáriu no konsiderasaun estratéjika sira ne'ebé relasiona ho preparasaun Prezidénsia Timor-Leste nian ba ASEAN. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post.